Yesũ nũndũ mũtavisye nesa kana nĩwamina kwĩw'a wathani nũndũ ũkyaa. Na ĩndĩ yu nĩnamina kũtavya nesa kana ũũ nĩ mũsindi wa semifinals, etawa Bunduki, nake ũũ etawa Kavii kana Kake, nake nĩ mũsindi wa semifinals. Kwoou aa nĩmo mana qualify kũthi katika finals. O kwa mĩtũkĩ, nenda wamba ũkethya mashabiki nũndũ makũsyaĩĩsye, na ĩndĩ weteveni woo wathi waku nũĩva, na ĩndĩ ũyĩyĩlĩsya. Mashabiki mesũ, kwa masyĩtwa nĩtawa Victor Bunduki mwana ng'ina, mwenye Bunduki Raha kana Bunduki Boys. Saa ingĩ no mamĩtaa Mamuluki, lakini no sawa tu. Yu mashabiki ndiũmũthokya. Mungu nĩ kura, nye mwene ta Bunduki. Matukũ aa yĩ na nganga. No lazima tĩ sanitize. Kwoou ũmũthĩ tena nũndũ tenda sanitize kala kamũndũ. Ũnĩkura. Mwatĩ kwoko na ndithi mbee. Haya, sawa. Sawa, no wakũna, lakini ũnakuwa na mwana wa ũkũna na nini, haya, na nini, ĩndĩ masyĩtwa maku na ĩndĩ bandi yaku na ĩndĩ. Mashabiki nĩkwatya mamina ona sula peke yake. Wona nzini nzanga nũmanyaa. Twa, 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 twa. Yu kana nĩwe ketawa Kavii mwene Kake, mwene Andilovu, mwene mattress mbũthũku, mwene 90K DC mĩoma, syĩndũ isu syonthe nĩ sya Kavii mwene. Na ũmũnthĩ twĩ vaa tĩsisye, syũkula nilekoteawa kana ilekoteawa. Nithyĩ tũmũnenga livoti, yes, na tafadhali, vaa twĩ na Bunduki ekya kĩsasi ngovela. Yu twĩ vaa twĩ elĩ twenda kula kuma vala mũĩ. Na inyw'ĩ nĩsĩ mwĩthaa mwĩsĩ kwamwa, nĩmwĩsĩ ũndũ mwĩka, wĩa wĩ kwenyu. Aya, sawa.